Fíjate, está es una réplica en este momento, muy fuerte. En estos instantes, perfecto, voy a ver al personal. Sí, justamente podemos mostrar lo que es el edificio, una réplica que aún no está ocurriendo en estos instantes. Prevemos que son por lo menos unos 7 grados, está cayendo en la molinera que se encuentra a un lado de lo que es este edificio, bastante fuerte. Creemos, según nuestra experiencia de los últimos días, que esto fue unos 7 grados. Vamos a ver si acaso hay gente debajo. Amuali mara wa masail tijarati ma shumara taba hind ke bo mazrat ami aknun zilzile shadid shahr kabul ra milarzonat va hanuz khasarat in zilzila mushakhas nist. خبر سے آگاہ کریں کہ اس وقت زلزلے کے جھٹکے آ رہے ہیں لاہور میں. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں, یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے سٹوڈیو میں بھی اس طرح محسوس ہو رہا ہے کہ زلزلے کے جھٹکے ہیں اور ہر طرف زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے جا رہے ہیں. لاہور شہر اور وقت نیوز کا سٹوڈیو, اس کے مناظر بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے سٹوڈیو کے اندر بھی اس طرح کے جھٹکے محسوس کیے جا رہے ہیں. شدید زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے جا رہے ہیں اس وقت لاہور شہر میں بھی. لاہور شہر میں اس وقت جھٹکے محسوس کیے جا رہے ہیں زلزلے کے, اور یہ مناظر آپ نے دیکھے کہ کس طرح سے سٹوڈیو میں بھی اس وقت جھٹکے محسوس کیے جا رہے ہیں. زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں لاہور میں, اور اس وقت بھی یہ جھٹکے جاری ہیں. آپ یہ سکرین پر بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ ہمارا سٹوڈیو کس طرح سے اس وقت کیمرہ مین جو ہیں اس کو کیمرے کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن اس کو ٹھیک کرنے میں ناکام رہ رہے ہیں کیونکہ بہت شدید جھٹکے محسوس. بروی 20 سولیدنا سٹیکواش سکورو سٹیکواش اکولو تریتا پونو داو باس. Dobro. Stojite. Dobro. Stojite. Dobro, gotovo. Kaj iskača tebe, ajde do sada. Što ke napravim? Bez paniki, dečki. Ok. Tišina. Ajde. Samo ki se povredim ako trčame toliko. Tišina, rekovme bez paniki sega. Ko je problem? Intišar, hova... Le virus respiratoire syncytial ou là le VRS. هذا الفيروس يعني يصيب. إذا على المباشر نحس بهذا الاهتزاز. هزة أرضية سنوافيكم بمعدل الهزة بعد. भूकम्पको धक्का महसुस गरेका छौँ यतिखेर. पेप्सिकोला स्थित टिभी टुडेको यो न्युज स्टुडियोबाट अहिले हामी प्रत्यक्ष समाचारमा जुटिरहेका छौँ. ठुलो कम्पन गएको छ यतिखेर. म समाचार पीछे देख रहे हैं आप लोगों को, ये न्यूज रूम का पीछे का हमारा मंजर है और लोग जो है ऊपर की तरफ देख रहे हैं ये आकलन करने के लिए कि ऊपर लाइट्स हैं और वो हिलती हैं. तो झटके महसूस किए गए हैं और ये झटके न्यूज रूम के अंदर भी देखे जा सकते हैं. कुर्सी से हर कोई जो है वो खड़ा हो गया है और ऊपर की तरफ लाइट्स से उनको एक अंदाजा मिल रहा है कि ये झटके महसूस किए या नहीं. ये देख रहे हैं आप तस्वीरें. ऊपर एसी डक्ट्स हैं और लाइट्स हैं जो जिनमें कंपन जो है वो देखी महसूस की जा सकी. मेरे सहयोगी विजय विद्रोही न्यूज रूम में मौजूद थे, उनसे बात करें. विजय, भूकंप के झटके महसूस किए गए? जी हाँ बिल्कुल सिद्धार्थ, भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं और ये एसी के जो डक्ट्स और लाइट्स आप अभी हम दिखा रहे हैं. चेंज हो जाते हैं एमन किछ एकटा हैपनिंग ভূমিকম্প হচ্ছে বলা হয় সামথিং. হ্যাঁ মনে হচ্ছে ভূমিকম্প হচ্ছে. অনেক আমরা দর্শক আমরা নিয়ে নিব ছোট্ট একটা ব্রেক, আমাদের সাথেই থাকুন. সাশুয়ালে পাই মিসে রোগা মলন তবসে পাই মে ভাগা থাকতে পারে. Big earthquake right now. That's a really strong shaker right now.
Rick Garcia and the news team from KCBS. Decisiones se tienen que estar tomando. Está tomando. Es por enfrente que están tumbando el edificio. Sí, está temblando. Pero está bajito aquí, no pasa. ¿Qué nos faltaba? Está muy fuerte, ¿no? Sí. Uy, un fuerte temblor se siente hasta ahora. En estos momentos estamos sintiendo un fuerte movimiento. Sí, podemos ver incluso las cámaras de la Unidad Operativa de Control de Tránsito y aquí en el estudio de TVN es un movimiento muy sostenido. A mantener la calma, ustedes pueden apreciar a través de los monitores de la Unidad Operativa de Control de Tránsito cómo esto está afectando fuertemente aquí a Santiago. Vamos a estar en instantes con más detalles desde la Oficina Nacional de Emergencia y Sismología. Ha sido un sismo breve, pero veíamos un remezón bastante fuerte, de hecho aquí en el estudio, que tenemos muchísimas luces en la parte superior, todavía lo estamos sintiendo. Se ha movido muy fuerte, vamos a estar por supuesto en cualquier momento con todos los detalles de la magnitud de este... Son los paránsitos. Uy, está temblando fuerte. Está temblando. Fuerte. Está temblando fuerte. Pero sí, de duda. Bueno. Mejor vamos a parar hasta que vamos termine. Vamos a parar hasta que termine. Simplemente para que haya calma. Ok. Solo abran las puertas, que de esto ya estamos acostumbrados. Ahí está. Muy bien. ¿Sí? Última hora, última hora, última hora, última hora, última hora. 5 de la tarde, 28 minutos, un temblor en este momento. En este momento, 5 de la tarde, 28 minutos. Sigue alrededor. Temblando, sigue temblando. Está temblando aquí en la cabina de tu nueva realidad. El movimiento telúrico que azota la capital en estos momentos es fuerte. Si usted tiene algún detalle, llámenos por favor de cualquier lugar del territorio nacional. Ha dejado de temblar en estos momentos el movimiento. Primera vez. Esto es todo por el momento. Los veo mañana con mucho más información. Que tengan una excelente tarde. Well, ladies and gentlemen, we are going through an earthquake at this very moment, an earthquake that has been rattling this studio and shaking the lights above us for almost a full minute now. And I can tell you, in almost 21 years here and a couple of quakes, I've never been in one that's shaken us like this. It's a frightening feeling, and up above us, the lights are starting to shake a bit. We don't know what's happening. Temblor. Gloria a Dios. En este momento hay un temblor aquí en la ciudad. Gloria a Dios. Gloria a Dios, ya está pasando. Amén. Calma, el Señor protege. Falsas enseñanzas, pero la condenación los espera a ellos sin remedio. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Alabado sea el nombre de Dios. Amén. Gloria a Dios, Señor. Nuevamente se está dando. Vamos a dar por finalizado. Sí se presentaron algunos enfrentamientos. Verbales. Hey, to avoid these email scams. Oh, we're having an earthquake here. Whoa, this is a big one. Wow, this is a large earthquake that we just had here at KTLA. Wow. Goodness gracious, we're not feeling anything here. Sorry guys, don't know if you just felt that down there in San Diego. We just had a pretty decent sized earthquake here. En este momento se siente un sismo. Son las 17 horas con 57 minutos. Vamos a tranquilizarnos y vamos a tratar de recordar el protocolo para estos casos. Si está usted en un edificio, ya sabe, usted no corra, no empuje y busque la salida de emergencia más cercana. Ahí vemos este movimiento que todavía continúa. Escuchamos la alerta sísmica que tenemos aquí en las instalaciones de Televisa. En tanto, usted puede ver estas lámparas. Déjeme ir rápidamente a las calles de la Ciudad de México. Vamos, Aldo Mesa, ¿me escuchas?